diganti. Udah. Dari mana lu bentar? Mari kita sambut bersama atraksi Palang Pintu dari Palang Pintu Gerak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dara di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa ya saudara di depan? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu angkinnya kenceng banget. Kadang-kadang belum dipikir Pak. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Emang kayak gitu. Enak aja lo kira gua pembantu lo buka-buka pintu aja. Pak, kayu gelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Masuk gedung milenium kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali Pak. Jelas Pak. Bang narik Anda mau ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat dan mohon diterima dengan senang hati. Gitu. Kalau niat apa baik buktinya kita terima. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa sumur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari cuma tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas Pak. Bang, paling enak makan ikan koda waktu dimakannya di siang hari. Kalau bukan antara pembukaan minus dua sampai desa, nanti saya rombongan datang kemari. Lantaran apa? Asal kesta? Aslak kesda. Iya. Jadi lantaran aslak kesda yang kedua dia tidak datang kemari. Benar. Kalau masalah itu gampang-gampang aja Pak. Kebang putih kebang taman kalau salah kayak begini. Maksudnya Pak? Tapi panitia di sini ya belum berkenan kalau belum sekarang buat diri. Waduh. Nah, juga Bu. Apalagi Pak Lutfi yang ada di sini. Bang, Oh, pakai Pak Ade tukang putih kan. Paling enak sudah tahu. Ah. Dimakan enak rasanya. Betul. Kalau besok apa persyaratannya? Oh, jadi abang pengen tahu yang namanya syarat panitia di mari. Iya Bang. Bang kuda lumping datang ke depan mati cari menantu. Pasang kuping abang biarkan. Nih, dulu panitia di sini punya alat itu. Oh, jadi mobil malah gitu. Jelas Pak. Malah punya rumah yang ditungguin. Jadi abang dulu pengen tahu yang namanya alat itu. Iya Bang. Cik, kasih tahu yang namanya palang itu, Cik. Palang pintu kasih tahu. Melawan. Kasih tahu. Pengen tahu namanya palang pintu. Bang, pulang ruwe jangan ditung, pacar lagi nyebang kudu pelan-pelan. Bang, ayam malu sama lolong pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba Pak Musik. Musik. Kan jurus Shaolin kayak orang mabuk. Habis apaan? Nanti Apa lagunya? Sebotol minuman. Weh. Nggak boleh. Ayo. Gila bindang duh. Bukannya Betawi. Bentar mau lama badannya sama. Ada yang kayak gitu. Yang begitu juga Bang. Mana? Lurus bukan sembarang lurus. Betul. Lurus yang batu di sumur batu. Benar. Ini jurus bukan sembarang jurus. Terus bang abang punya palang itu. Coba kita pengen lihat Bang. Kasih tahu. Kasih tahu. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang Palang pintu. pintu Iko. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu. palang kereta, biar saya patah-patahin. Maksud abang? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba buktiin bang. Musik. Mau baik posisinya bang. Gimana? Palang pintu gentar. Gua mau pusing dulu. Bukan. Apaan? Juragan saya mau masuk. Juragan mau masuk? Iya. Mau ngapain? Acara asal desa bang. Ah, ngomongnya pepetan. Bang, abang asal tahu dulu bahwa tempatnya angker. Sekarang jadi tempat pemancingan. Bang, kalau bawa jawara yang keter jangan kayak orang cacingan. Wah, belum disuntik di kambing nih Bang, emang benar dulu saya weker tempat pemancingan. Oh gitu. Pemancingannya ada di kali pasir. Terus? Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih peserta pada naik nasir. Tuh mau apa? Dia kenal sama saya, artis. Ada siapa? Geges. Apaan Geges? Ganteng-ganteng setan. Iya, ganteng-ganteng segala. Bang, Ya. dari mana datang kita kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh, begitu. Ini hari gua sama kita bang, kita buktiin siapa bakal mati. Mentang-mentang ada orang kesehatan nih, colok-colok aja mata gua. Tenang, kalau nggak kenapa ada KJP. Apaan KJP? Apaan? KJP. Kartu Jakarta Pintar. Bukan. Apaan? Kartu jaminan palang pintu. Awas. Ini mah beneran nih. Dua skenario nih. Sakit. Bukan apa-apa, kemarin pinggang gue encok ke rumah. Abang kan dibayar pakai uang beneran, jatuhnya beneran. Tapi nggak kayak gitu juga, Gom. Mana jagonya lagi? Oh, jadi abang jagonya? Iya. Kalau abang yang jago bang, saya dulu. Oh, begitu. Tapi kalau abang yang datang, saya maju. Yang begini kan. Gula Jawa mintek tek ayam penyet. Gua beli mau ketawa ngetuken kayak ketek monyet. Habis deh. Sekarang begini namanya. Ah. Kayu tonton kayu kiri di tiga kosak lagi. Oh, begitu. Yuk tonton rame-rame nih, jago kita. Ah! Kawan. Kesono. Ini kan biru, masa lu kagak. Lu buta wae. Ini biru. Erosi, kalau lagi Erosi, emosi. Di mana-mana emosi. Emang udah diganti? Udah. Dari mana lu mencampur kesono aja? No. Kedua orang. Awas. Awas. Awas tuh. Awas. Apaan? Kerokin. Dari tadi lu mau ngomong salah mulu. Emang masuk angin kalau Awas, ayo. Awas kalau gua. Jago, hebat, emang kagak kalau udah. Nih, pegang. Ah, Apanya, Bang? gimana bang? Apa yang udah bang Mas? Bentar, sama saya. Tell me. Night.